droga. Huwag magpabiktima! I-report ang mga pinaghihinalaang mga drug recruiter o pangyayari. Bisitahin ang www.pedea.gov.ph. Tumawag sa 0995 354 7020 para sa Globe o sa 0931 027 8212 para sa Smart. Isang paalala mula sa Task Force Drug Courier, PDEA, PIA at ng himpilang ito. Babala, marami ang naaresto dahil sa pagiging drug courier o ang pagdadala ng iligal na droga. Ang mga recruiters ay nangangako ng malaking bayad kapalit ng pagiging drug courier. Ang mga drug couriers ay nagiging tagapagdala sa pamamagitan ng pagtatago ng iligal na droga sa mga bagahe, liham o kagamitan. Ang mga nahuhuling drug courier ay maaaring makulong ng 20 taon at pinagbabayad ng danyos na aabot sa 10 milyong piso. Huwag pumayag na magdala o tumanggap ng mga kahina-hinalang gamit, dokumento o bagahe sa iyong biyahe mula sa loob at labas ng bansa. Huwag ipagpalit ang buhay mo. Huwag maging biktima. Huwag maging drug courier. I-report ang mga pinaghihinalaang mga drug recruiter o pangyayari. Bisitahin ang www.pdea.gov.ph o ang PDEA Facebook page. Isumbong mo sa PDEA. Tumawag o mag-text sa 0995 354 7020 para sa Globe o sa 0931 027 8212 para sa Smart o i-scan ang PDEA QR code. Kayo ay nakikinig, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo, Aksyon Radyo, 819, 819. Ang tunog ng bayan, ang nangunguna sa balita. Balitang pinakamalakas, pinakamaaasahan, pinagkakatiwalaan. Isyu at komentaryo, musika at show. Sa drama at sa serbisyo publiko, Aksyon Radyo. Ang tunog ng bayan, ang nangunguna. Ang tunog ng bayan, Aksyon Radyo, 819. Ang nangunguna, ang tunog ng bayan. Kaya't sama-sama tayo sa Aksyon Radyo. Number one AM station sa Eastern Visayas. An masunod nga programa iginpapadangat ha iyo han Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office Region 8, siyempre, ha panguna ni Acting Regional Director, Director 2 Lirio T. Ilaw Oximar. Kaupod hiton Provincial Government of Leyte, ha pangunguna naman hiton aton aktibo nga gobernador, pinaagi kan Leyte Governor Carlos Jericho Icot L. Petilla. Barangay PDEA in Action. An programa nga kasugbong han gobyerno ha pagsurapo han illegal nga droga. Barangay PDEA in Action. An programa nga ikakaupod naton ha pagkab-ot han tinuod nga pagbabag-o. Barangay PDEA in Action. Mababatian kada Huwebes, alas 10 ngada alas 11 hiton aga, ha DYVL Aksyon Radyo, IBC 6, ngan 87.7 FM Idol Radio. Maupay nga aga ha aton ngatanan. Kumusta kamo? Ha oras nga alas 10:13, madangat ha iyo panimalay an programa nga Barangay PDEA in Action. Ginpapadangat ha iyo pinaagi han Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Office 8, han panguna han aton Regional Director, Director Lirio Ilaw Oximar, sugad han Provincial Government han Leyte, han panguna naman han aktibo nga gobernador na hi Leyte Governor Jericho Icot Petilla. Ha saka man saka oras, mga kasangkayan, kami iyo makakaupod. Ako hi Ate Jing Orhel, angan hira. Attorney Jason Timatoza. Good morning, I'm Erwin Fua. Ada, updi kami niyo pagpasamok han mga impormasyon nga makakabulig han pagsurapo hini diri nga droga. Ini nga taramdan iyo mahibabatian ha DYVL Action Radio, IBC 6, 87.7 FM Idol Radio. Ngada ha technical side ha DYVL aton kaatbang hi Sir Marlo Moreto ug Prix Bora. Ngadto naman ha IBC 6 si Sir Al Candela. Ngayon, mga kasangkayan, kung gusto niyo bumulig han amon diskusyon yana nga adlaw, ayaw la kamo pag-alang. Post lang po ha comment section kasi naka-live po kita ha PDEA 8 ngan ha DYVL Action Radio Facebook accounts. Opo, so click lang po ngadto ngan especially very interesting na la aton topic yana, o, ugsa mahuman an tuig, adi kami magpapahinumdom na la ha iyo han mga importante nga mga provisions han RA 9165. Ayan. Siyempre, Jing, ano, kay baga na-evolve it aton trabaho hito nga balaod, oo. Yes po, attorney. Kinahanglan naton i-remind liwat an aton mga mamarati og nagkikita nga programa para liwat updated or diri nira mahalimtan an mga importante nga probisyon han RA 9165. Opo, tama po, attorney. Labi na gud yana nga magbabakasyon. So, damo it mangunguli, ngan magkikirigta na la it mga kasarangkayan, ano? So, ayan, at least reminded kita nga kun ano it aton angay iwasan. Labi na gud kay may-ada mga magbug-at nga mga penalties, ngan mga fines, ini nga pag nakatalapas kita han RA 9165. Ayan, okay, sige. Ngay-an, attorney, mensahe anay? Pasko na. Yes, oh. Da, salamat la gihapon han iyo padayon nga pagsuporta, pagsubaybay hini nga aton programa. And of course, I salute to my partner here, Ma'am Jing. Likewise, attorney, likewise. Kay, kuan gud niya, permanente niya, aanhi ha iyo nagsiserbisyo in behalf han amon ahensya, han PDEA Regional Office 8. Thank you, attorney. Ayan, of course, attorney, damo gihapon nga pasalamat, labi na gud nga daha iyo hi Ervin, ikaw, attorney, han iyo support, ngan sugad man han bug-os nga regional office, an aton mga mayor ngadto, aton RD ngan ARD, ngan an mga previous naton nga RDs and ARDs. Thank you so much. Ngan kamo ngada mga kabarangay PDEA in Action. Kasi kun waray kamo, waray la kami didi. So, thank you, thank you ngan Merry Christmas. Merry Christmas. And happy 2026. Ayan, oo. So, kay bangin kasi, ano, tungod ka busy naton mga schedules sa sunod nga mga semana, bangin most probably next year na kita hini magkikirigta, ano, mga kabarangay PDEA in Action. Once again, thank you, thank you so much. Salamat po. Padayon lang po kita nga magsuporta hinin aton kampanya kontra iligal nga droga. Opo, opo. Ayan, sige. Tikangan ta na, Sir Ervin, ano? Oo, kadto na kita han aton topic yana, adi an aton salient provisions han RA 9165. So, kadto kita ha Article 2, an mga unlawful acts and penalties. So, ano ba ini, Attorney Jason, ang mga unlawful acts and penalties sa Article 2 nga mga importante gud nga kasagaran natatalapas? Oo. Actually, Jing, ano, an penal provisions han RA 9165, baga may-ada iton 32 ka buok nga provision, ano? 32. Oo. Opo. So, baga, medyo istrikto gud ini nga balaod kay once ma-violate ini nga 32, may-ada corresponding na penalty kun baga mapamatud-an nga or na-convict an usa nga naakusahan hini nga mga pagtalapas han RA 9165. So, ayun. Pwede na't makita an Sige, oo. Next slide. Ayan. Yun. Ayun, Section 4, not much dinhi ha aton region because it talks on importation, Jing, han dangerous drugs and or CPECs. So, may ngani kita nga CPECs, amo to an acronym han Controlled Precursor and Essential Chemicals, meaning amo ini an mga iba-iba nga mga chemical nga ginmo-monitor gihapon han ahensya tungod kay mga ingredients ini hira, Jing, han paghimo han dangerous drugs, for example, an shabu. So, dapat ma-monitor gihapon ini nga CPECs. Ayun. Oh, so, kung nag-import an usa nga tawo or usa nga entity, may-ada corresponding penalty nga life imprisonment once convicted and fine of 500,000 pesos to 10 million pesos. Wow, kadako ay ngan hini, attorney, ano? Medyo hataas gud ini, Jing, oh. Oo, hataas. Kay an, actually, Jing, an panuyo han RA 9165, ginpataasan an penalties han previous nga law nga gin-repeal hini nga RA 9165, an RA 6425. Tungod kay hamubo adto an penalties. Pero baga, ha tinuod la, baga nasasad gihapon kita kay bisan kun hataas an mga penalties, baga damo la gihapon an nakakatalapas. Kasi diri, tungod na dito, ato, usa nga rason, ano, ako, personally, I believe nga tungod kay diri hira aware. Usa gihapon ito, Jing, oo. Amo ito, attorney, no, nga papaulit-ulit naton i-remind kon ano kabug-at or ano ka makaharadlok pag nakatalapas ka hini nga R9965. Kasi it iba, diri aware nga, ha, pag nagdara ngay-an akon droga, may-ada ngay-an. Oo. May-ada ngay-an hini penalties. Pag naggamit, pag nagbaligya, o, di ba? Bisan diri ka nagbabaligya, bisan ginhatag mo la, may-ada ngay-an hito penalty. So, diri aware nga tanan. So, amo po ito, mga kabarangay PDEA in Action, nga anhi po kita pautro-utro. Utro-utro. Pag-remind. Oo. Kon ano gud ka importante an R9965. Yan. Sige po. Sunod nga section. Ayun. So, among of the penal provisions, Jing, an Section 5, an baga masukot ma-violate. Oo. But ini nga Section 5, damo ini nga kaklase nga pwede matalapas. So, an aton unahon, halimbawa, ito nga transportation, so, an pagdara han dangerous drugs, tapos na-apprehend ka, so transportation an charge sa imo, Section 5 gihapon hiya. Ayun. An iba liwat, may tinatawag nila nga distribution, delivery, dispensation. Baga explain ko ini, Jing, ano? Sige po, attorney, go ahead. An sumisiring nga distribution, kay pwede gihapon matalapas an Section 5, if, siring pa man kanina, kun imo ginhimo ini nga panregalo. Opo. O, gift. So, bisan waray consideration, waray kabalyo, kun ginhimo ini nimo nga as a gift or panhatag, siguro kun damo an imo stocks, pwede ka gihap ma-charge in Section 5. Then we have delivery. Ini nga delivery, may-ada ini with or without consideration. Basta iginhatag nimo ha iba. Pwede may-ada kabalyo, pwede gihap waray. An ini nga dispensation, Jing, usually po, an gin-charge hini, an aada ha aton mga pharmacy nga nagbabaligya hin regulated drug nga waray corresponding prescription, Jing. Oh. Ayun, opo. O kaya iba an igin-dispense nga kun ano nakadto han prescription. Okay, so, possible ini an iya magiging charge. So, ini nga administration liwat, baga an pag-administer to introduce. To introduce an droga. Dangerous drugs ngadto hin usa nga tawo. So, kun ikaw an baga nag-i-aid to, or ikaw an nag-i-inject, for example, hin liquid nga shabu. So, that would be one form of violation. Then we have this trading. Usually, gingagamit ini nga trading, Jing, kun may-ada mga gadgets nga gingagamit han usa nga nagbabaligya. Use of cell phones, through emails, mga sugad hito, an proper charge is trading. Ini liwat nga sale, amo ini an popular nga ha buy-bust operation, Jing, wherein an usa nga nagbabaligya hin drugs, nagbabaligya ngadto hin usa nga undercover nga aton ahente or police officer. So, tungod kay may-ada personal knowledge, an tinatawag naton nga pusher buyer, so pwede hiya mag-aresto bisan waray tinatawag nga warrant of arrest. So, pwede niya an warrantless arrest. Warrantless. Ayan. So, sugad po hini ka importante kun ining section, kun kinahanglan maintindihan han aton mamarati. Because an penalty hini once ma-convict, this is life imprisonment, Jing, and fine nga 500,000 nga minimum to 10 million pesos. Ayun. Ha sale ito, attorney? Opo, ha ngatanan ito nga kuan, ha Section 5, basta Section 5. Basta sulod hiya hito. Oo, ito nga violation. So, waray hiya, attorney, requirement kun ano kadamo. Opo, opo, diri Basta nakatalapas ka hiton nga sulod, hiton Section 5, may-ada gud talaga. Opo. So, pagbaligya, pag-trade, pag-administer, so, an iba-iba nga modes of violation or amo ito. This is a non-bailable offense, Jing, ano? So, karuyag sidngon, bisan kun may kwarta an nakikihaan, diri hiya basta-basta makaka-bail, Jing, ay because this is non-bailable. So, what he needs to do is to ask the court kun diin naka-file an iya case nga dapat ma-convince niya nga an ebidensya against ha iya is weak. Oh, yun. O diri makusog. So, that's the time nga pwede la hiya maka-post hin bail. Okay. Yes, attorney, kasi amo ito mga pakiana kasagaran, no? Kay ano nga nakakagawas man. Opo, opo. Nga nadakpan man hiya nga namaligya hin droga. Namaligya, oo. So, depende nga depende gihapon ang kakusgon. So, may-ada proseso gihap nga ginsusunod. Pero this is a non-bailable offense. Yes, oo. Kay para maklaro la, ano, kay masiring hira nga, nasiring kamo non-bailable. Tapos nakagawas man an kilala. Oo. Ayun. So, yun po yun. May-ada proseso nga ginsusunod. Opo. Ayan. Ayon, sige. Ang adi kita han sunod liwat nga section, that is section 6, o maintenance of a den, dive, or resort. Very important po ini nga section. It's because an kuan hini, an baga pinaka-meat hini nga violation is an lugar ginhihimo nga siring pa gamitan, baraligyaan, storage hin dangerous drugs. Dangerous drugs. So, meaning, an may-ada habituality nga nahitatabo hito nga mga drug activities hito nga lugar. Oh, so, kinahanglan hini, Jing, ano, ma-establish nga talagang may-ada repetitive nga mga violation or mga activities. So, amo ito nga an amon hini kuan is dapat may-ada sinisiring namon nga casing and surveillance para pagpamatuod gud. Pagpamatuod. Oo, nga may-ada, diri la nakausa an pagkahitabo. Ayun, opo. Oo. So, amo iton kinahanglan i-establish han aton mga law enforcers, ano? Tapos may-ada tinatawag naton nga test buy. Usa gihapon iton nga pagpamatuod nga talagang dangerous drugs an iya ginbabaligya or ginki-keep hito dida nga lugar. So, So, diri ngani ito, attorney, basta-basta, no? Nga ma-identify ka ini nga bisan pa hiya reported, example, reported an usa nga balay or usa nga kun ano ito dida nga lugar, tapos masiring hira drug den. So, diri ito basta-basta nga automatic. Oo, kinahanglan may-ada proof nga pagpamatuod talaga nga nasurayan nga may-ada ginbabaligya. Opo, opo. So, kinahanglan i-establish anay naton an habituality hito nga mga kalihukan, ano, nga illegal nga mga activities. Opo. So, of course, an gincha-charge hini, Jing, an nagme-maintain. Ayun. An baga, an nagpapadalagan hini nga lugar. So, amo ito na, this is likewise, may maximum penalty hiya nga life imprisonment. Oo. Tapos nga fine of 500,000 pesos to 10 million pesos. So, hataas nga duro gihapon, makarima-dima gihapon ini nga penalidad. So, that's why importante adto nga Section 6, tungod liwat hini nga Section 7, an masunod nga section, adi employees and visitors of a den, dive, or resort. Tungod kay medyo dependent an Section 7, Jing. Usually, baga, nakabase gihap hiya han Section 6. Opo, ate. Kay an gin-charge liwat hini nga Section 7, an mga empleyado or an mga nabisita han lugar. Ayun. Opo. So, an iya maximum penalty ngadto han ginkikihaan nga og mako-convict hini nga section is 12 years and 1 day to 20 years. So, hataas gihapon ito, Jing, kay that is an equivalent penalty for a homicide, Jing. Oo. Oo. Mamay kun nakadisgrasya ka han tawo or nakamatay ka hin Sugad hito tawo, kabug-at, kahataas an penalidad. Oo, sugad hito kahataas. So, an empleyado hini nga drug den, Section 7 iya charge, ngan han nabisita. That's why, nahanumdom ka, Jing, han aton baga pagkurukadto han iba't iba nga lugar ha Samar. Yes, oo, oo. Ginpapasamwak naton ini. Papasamwak naton ito, ano, paulit-ulit ngadto han aton mga barangay officials para aware hira. Oo, nga paghinay. Nakita liwat naton adto, attorney, ano, nga talagan gutiay la an maaram, an knowledgeable about hini. Ngan an iba ngani diri pa gud sugad kasigurado han ira nahibabaroan. So, maupay gud adto, attorney, nga ginlibot naton adto nga mga iba-iba nga lugar. Oo. So, tungod hini, Jing, kay may nadadakpan, nacha-charge hiya nga bumisita man la hin usa nga lugar. Yes, opo. Sanglit, siring pa naton before nga dapat magin aware kita han aton ginbibisita nga mga lugar kay bisan la ito kon tsismis nga usa iton hiya nga drug den, dapat likyan kay what if tuod. Tuod. Tapos nagkaada hin, siring pa, operation ngadto, nakadto ka. So, amo ini an baga violation nga pwede nimo maatubang ini nga Section 7. Oo. Although, siring naton, an may madepensa kasi ito, Jing, nga waray ako knowledge. Waray ako knowledge, oo. So, tinuod ito nga pwede ito nimo magin defense. Oo. Pero mahuron ka anay. Baga may amot baga, ano, amot baga makuri. Oo, amot makuri. Yan. So, again, may fine hini hiya nga 100,000 pesos to 500,000 pesos. Ayun. Opo. So, Section 8, amo ini an pag-manufacture of dangerous drugs and or controlled precursors and essential chemicals. So, manufacturing meaning, baga ikaw an naghihimo hini. Oh, ikaw an nagmemekos-mekos, siring pa nira nga ano. Oo. Oh, so if you are the manufacturer of these dangerous drugs, this is the appropriate charge nga igcha-charge ha imo. This is the Section 8. Life imprisonment gihapon. So, puros talagang hagtaas gihapon ini nga penalties, Jing, ano? Opo, attorney. So, very clear that the purpose of this law is to discourage the violation. Oh, okay, para diri magtalapas. So, pag maghimo ka hin droga, siring pa, ada dapat andam ka hini umatubang hini nga iya penalty. So, sugad la ito an baga essence ito nga Section 8. Sige. Yan. Next naman, ini, an possession of dangerous drugs. May duha nga ini ka klase, attorney, ano po? Opo. Sige po, attorney. Ano ba ini nga possession of dangerous drugs? Oo. An possession of dangerous drugs, so, iko-compare naton ini kanina han Section 5, Jing, ano? Kay an Section 5, siring mo pa kanina, diri ginko-consider an kadamo. Dinhi liwat hini nga Section 11, ginko-consider naton an quantity han dangerous drugs. Droga. Oh. Ini nga drugs, imo la ginpuposeer, ano, waray nimo ig-distribute. Pero basta ada la ha imo possession. Either actual or constructive possession, Jing. So, ano ini, attorney, nga actual and constructive possession? At baga, simple hini nga baga kaibahan is, an actual is ada ha imo person. For example, ada ha imo pocket. Oh, so that is gintulon, attorney, ano? Pwede gihapon. That is, gintulon, actual pa din siya. Then, an sinasiring nga constructive is pwede ha imo immediate surroundings, pero ikaw an may immediate control. Oo, sa amo la ito an baga. Kasi karuyag sidngon kan mga gintatag-iyahan mo, mga butang, attorney. So, kung karuyag sidngon may-ada ka droga ngadto imo sarakyan, or may droga ka ngada mga bagahe nga imo ginbibitbit, labi na yana kay magta-travel ini aton mga kabugtoan. Tapos may-ada makialayon ha ira pagpadara, kay mahilig pa naman kita hito, kay makaarawod man sumala nga diri. Tapos may sulod ngay-an, attorney, nga droga an ginpaalayon ha iya. So, amo iton problema. Problema ito. That's why we have been advocating gihapon nga diri dapat kumarawat, ano, Jing, hin mga padara, labi na kon diri nimo kilala. Kilala, correct. Kay bisan pa ngani ada, attorney, kilala, bagan kinukulba naman la kita hinin. Kay bangin la kita, syempre, di ba? Usahay kasi, ano, mga kabarangay PDEA in Action, diri na kita maaram kon ano iton aktibidades it aton mga kilala, di ba? Kaya nga usahay iton may-ada mga member hin family nga nadadakpan, tas todo kuan gud react an mga pamilya kasi diri hira maaram nga an ira, or diri hira makarawat nga an ira kapamilya nadakop tungod kay na-involve in illegal drug activities, especially gud ha droga. Opo, opo. So, amo ini hiya, depende po ini han quantity, siring ko pa kanina, kay amo iton babasihan kon bailable an Section 11 or not. So, usually, an aton kasi notion before, Jing, pag Section 11, masiring dayon nga bailable ito kay Section 11, possession. Yes po. Actually, depende po han quantity. Ayun. So, shout out tani, attorney, ano, adi an aton PO ha Northern Samar. Oy, Sir Jeff Arco. Sir Silas, opo. Hello, sir. Good morning. Good morning, sir. Of course, an aton muse dida ha detention facility. Gracia, thank you so much for watching. Ayan. Ngan sugad han iba pa, niyan na la ako ma-shout out han iba. Sige, attorney, go ahead. Ayun, no, Section 11, again, an quantity ginko-consider in contrast ngadton Section 5. Yes, oh. An Section 5, diri ginko-consider an kadamo. Ano, kadamo. Pero an Section 11, ginko-consider an kadamo. Ngan an iya kadamo, attorney, depende, lat ma-vary an iya penalties ngan fines. Opo, opo. Ayun. Usually, pag 50 grams han shabu, life imprisonment gihapon, non-bailable offense gihapon hiya. 10 grams or more, amo gihapon, Jing. So, amo ito nga kinahanglan magin aware an mga, an aton mamamaratian. So, otro ta, attorney, 10 grams or more han shabu ngan 50 grams or more han marijuana. Baga non-bailable pa gihapon ito hiya, Jing, oo. Tapos, adi na masulod hini nga. Aw, depende na an An marijuana, an quantity niya, if I'm not mistaken, mga 300 grams. Aw, yun. Pero kung shabu or cocaine, non-bailable gihapon hiya. Okay, ayan. So, an bottom line po is, an Section 11, diri po automatic nga pag you are charged with Section 11 nga bailable. So, depende po han quantity. Ayun. Ayun, okay. Sige. Yan, ayun. Section 12 naman kita. Pero anay, ugsa kita magpadayon, attorney, oh. Mahatagan na it gutiay la nga pahinumdom. Babala! Huwag basta-basta tumanggap ng kahina-hinalang gamit, dokumento, padala, o alok na libreng biyahe mula sa ibang bansa. Iwasang masangkot sa pagdadala ng iligal na droga. Huwag magpabiktima! I-report ang mga pinaghihinalaang mga drug recruiter o pangyayari. Bisitahin ang www.pedea.gov.ph. Tumawag sa 0995-354-7020 para sa Globe o sa 0931-027-8212 para sa Smart. Isang paalala mula sa Task Force Drug Courier, PDEA, PIA at ng himpilang ito. Babala! Marami ang naaresto dahil sa pagiging drug courier o ang pagdadala ng iligal na droga. Ang mga recruiters ay nangangako ng malaking bayad kapalit ng pagiging drug courier. Ang mga drug couriers ay nagiging tagapagdala sa pamamagitan ng pagtatago ng iligal na droga sa mga bagahe, liham o kagamitan. Ang mga nahuhuling drug courier ay maaaring makulong ng 20 taon at pinagbabayad ng danyos na aabot sa 10 milyong piso. Huwag pumayag na magdala o tumanggap ng mga kahina-hinalang gamit, dokumento o bagahe sa iyong biyahe mula sa loob at labas ng bansa. Huwag ipagpalit ang buhay mo. Huwag maging biktima. Huwag maging drug courier. I-report ang mga pinaghihinalaang mga drug recruiter o pangyayari. Bisitahin ang www.pedea.gov.ph o ang PDEA Facebook page. Isumbong mo sa PDEA. Tumawag o mag-text sa 0995-354-7020 para sa Globe o sa 0931-027-8212 para sa Smart o i-scan ang PDEA QR code. Barangay PDEA in action. Barangay PDEA in action, pero niyan, basahon ta la it iyo mga pakiana, no? But of course, may isisingit ta yana nga usa nga pakiana kay bangin matabunan. So, shout out anay ngadto han aton mga kaupod ngadi. Pasensya na an iba, nawara. Nawara na, no? Pagbalik ko, nawara na. So, sorry lang po. So, adi an aton mga nababasa ko yana. Adi an mga morning greetings tikang kan Marie Maurilio, Michael Bagtong, Daklitan James. Kaupod gihapon naton hira Marby Dancel, Justin Abreo, Mercy Trero, Ramil Portagalisa, hi Jmar Bacani, ngan hi Irene Melo, ngan Joseph Peter Rado. So, adi an pakiana, Attorney Jason, tikang kan Mercy Grace Trero. Ma'am, what are the possibility, possible ada tiya correct sidngon hini, effects if an infant maka-taste san illegal nga drugs, maka-cause ba hiya hin death? Infant. So, kun adto pa ha sulod han tiyan, ano, depende kay waray kasi niya siring kun nabuburod or nagawas na. Pero kun nagawas na nga infant, kay ano hiya naka-taste han drugs? Ginpadroga ba hiya? Or bangin nag-breastfeed an nanay? Oo, so posible gad, oo. Speculations la kita. Yes po, oo. May-ada ito mga, usually, ano, pag adto pa ha sulod han tiyan, kun ginbuburod, may mga birth defects ngan may-ada liwat, depende han kadamuon or kun ano gud ka, ano iton, ka severe an paggamit han illegal nga droga han burod nga nanay. So, may-ada gihapon mga times nga nakaka-cause ini hin kamatayon han infant didto ha sulod han tiyan han nanay. Pag gumawas na hiya, baga waray pa man kita hini, attorney, baga waray pa ako nabalitaan nga may infant nga directly, oo, na naka-taste or nakaano han droga. Pero siguro kun nagbe-breastfeed, bangin usa ito nga dako nga possibility, oo. So, of course, magkakamay-ada iton effect, diri maupay nga epekto ngadto han baby. Labi na kay developing pa ito hiya, ano? Especially ngadto han iya vital organs, labi na gud ha iya brain. Yun. Opo. Sige. Ngadto kita han sunod naton nga slides. Ayan. Ayun, Section 12. Pakibasa na gud, Bin, hini nga kuan. Oo, ano ba ito nga Section 12? Under han Section 12, Article 2, ang possession of equipment, instrument, apparatus, and other paraphernalia for dangerous drugs. May-ada ini hin maximum penalty, 6 months and 1 day to 4 years of imprisonment, and a fine ranging from 10,000 pesos to 50,000 pesos. Ayun. So, di ba, Jing, siring ko kanina, may-ada 32 nga penal provisions han RA 9165. So, usa ini hiya, Jing, nga penalty, nga an pinakaubos nga penalty. So, among hito nga 32, usa ini hiya nga pinakaubos ini nga 6 months and 1 day to 4 years, an Section 12. Yun. Oh, possession of paraphernalia, instrument, apparatus, equipment. So, So what if, attorney, nadakpan an usa nga tawo nga may nga dara-dara hini nga drug paraphernalia, pero waray naman niya dara nga droga? Ano po, makaka-violate pa ba hiya hini nga Section 12? Yes, Jing, oo. Yun. Basta makita, unusual kasi nga an measure, Jing, para magin successful an prosecution ng Section 12, Jing, dapat ito nga mga paraphernalia, for example, is capable hin pagkakonsumo. An baga, totality hito nga paraphernalia. For example, may-ada lighter, may-ada tooter, may-ada foil. So, in that combination of different paraphernalias, makakakonsumo na ngani. So, usually, naging successful po an prosecution hini nga Section 12. So, in combination, diri pwede, attorney, nga may-ada ka la lighter, tas may-ada ka foil, pwede na. Oo, kasi bangin gud man an lighter, nasigarilyo ka, no? Foil liwat Opo. Although, Jing, kun baga ma-recover ini nga mga paraphernalia, waray po choice an aton mga operatiba. Kinahanglan ig-charge gihapon, although madi-dismiss, oo. Pero gincha-charge gihapon ini kay para may pa, an transparency gihapon, Jing. Yes po. Amo ini na-recover. So, diri man nat ito, yes, kuan, diri pwede iton idiwara. Idiwara. Oo. Bisan waray droga, once may na naka-recover hira hin sugad hito, ano, attorney, bisan diri kompleto an, ano, so, bisan usa, duha, ikukuan gihapon. Opo. Ayun. Much better kun baga mag-prosper, bisan diri. Yes, opo. Oo. Good man. Kay bangin la, may-ada la hiya iba nga kaupod, didto la niya, didto la liwat an iba nga paraphernalia. So, depende sa circumstances gihapon an assessment han aton mga tinahod nga mga prosecutor. Opo. Correct. Attorney, isingit ko adin pakiana ni Attorney, ni Christine May Garcia. Nabasa mo ba, Sir Ervin? Sige daw. Yes, Ma'am Jing. Adi, question, good morning. Kay ano mas delikado an illegal drugs para sa mga sanggol kumpara sa matatanda? Thank you. Oo. So siguro in continuation ini ngadto han kanina pakiana. Syempre kasi an mga babies, developing pa it ira mga vital organs, no? So, ato na, nangunguyot na ako. So, mga vital organs han aton mga babies, developing pa po ito hira. So, diri unlike aton mga adults na, labi na sugad ha aton, no, fully developed na ito ngatanan aton vital organs. So, pag developing pa, mas prone pa hira o mas sensitive pa hira an ira mga vital organs. So, mas madali ma-damage kumpara ha aton. Pero bisan paano iton dida, bisan pa adult o naglalagasi na, once nagamit kan droga, di ba, nasiring kita, nagkakamatay or nada-damage an aton mga brain cells. Once ma-damage siya, irreversible po. Lucky la kita kasi may-ada kita billions of brain cells. Kaya diri gud dayon nagkakamay-kato. So, pag long term na an gamit, tas kada adlaw, waray undang, so amo ito nga nagkakamay-ada na hin condition nga psychosis or nagkakamay-ada kato. So, yun po yun. So, amo po ito nga, as much as possible, aton mga nanay nga burod or nagpapa-breastfeed, talagan gina-advise gud naton nga diri gud mag-engage hin paggamit ha illegal nga droga kasi may direct nga epekto ito ngadto han mga babies. Kawawa naman an baby. Di po ba, mga kabarangay PDEA in Action, nga intalon, inosente nga duro. Tapos nagkamay-ada la sakit tungod kay pabaya an nanay, tungod kay nagdodroga an nanay. So, yun po yun. Ayan. Yan. Ngan adi pa, attorney, Sir Ervin, tikang kan Julius Danday. Okay, adi, attorney, ano ang maaaring kaso kung ang magulang ay naglagay ng droga sa chupon at sinadyang ipadede sa bata? Pamati ko, bagan, kay it ira mga pakiana didi, bagan, ano to, sumpay-sumpay, ano, siguro may-ada ba kamo, may-ada ini hira nasaksihan nga sugad. Grabe naman ka-brutal. Sige, attorney. Ano kaso hini? Baga unique ini ba? Siguro, unique ini yana. Yana la kita hini pakakuan. Oh, kun baga purposely, pwede iton ig-interpret, Jing, nga diha, kuan, ha, pag-introduce into the other person na yun. So, pasok hiya Section 5. Section 5. So, amo la ito, baga harani nga, baga violation, Jing, ako nakikita. Ano to, attorney? An, pag-introduce. Pag-introduce. Oo, administration. Although, oo, pwede iton hiya baga equivalent gihapon tungod kay iba man nga tawo. Consciously, he was, ginbutang niya ito ha tiyupon. Kay an iya gusto, makadroga an baby. Oo. Grabe. Pamati ko ito nga tawo, ano, diri ito tawo. Taga didto ito na mapaso nga lugar. Impyerno. Kay grabe naman, ano, kung baby pa, di ba naman baby, susugaron mo. Kawawa naman. Oo. Ayan, anghel ba it mga bata? Tas ikaw maluoy, imo la iton idodroga. I mean, diri ito kanan tawo nga binuhatan. Kung may-ada man sugad hito nga eksena or sitwasyon. Ayan, thank you, Attorney Sir Ervin. Sige, sunod po nga slide kita. Ayun, an Section 13, oo. Adi, kay uso na la it mga gatherings, So, an difference la ini ngadton Section 11, ini nga Section 13, kun an nagpo-possess han dangerous drugs, kay may-ada niya kaupod nga at least two nga companions. Ayun. So, karon sidngon, three or more na hira, Jing. So, amo ini maximum penalty hiya once ma-violate or ma-convict an usa nga nagtalapas hini. So, very clear gihapon an purpose is dapat an diri ini hiya or ginpa-punish an pag-possess han dangerous drugs kay magigin damo it may madadamay, Jing. Kun usually, may-ada nimo mga companions during parties, gatherings, sugad hini. So, amo an gin-a-avoid han aton hini nga balaod nga gindi-discourage talaga if you are in company with at least two persons. Ayun. So, maximum penalty hiya. Maximum penalty. Oo, basta may-ada hira kaupod, ano. Opo. Ayan, attorney, from Noemi Rama Arena naman. Ma'am, may naas la ak, tinuod ba nga an una nga drugs tikang ha plants ngan herbs? Ah, okay. Oo, kasi hadto nga mga panahon, di ba, han history naton hini nga mga dangerous drugs. Hadto nga panahon, han mga panahon pan gera-gera, nga siguro waray pa kita hadto nagkabubuhi. Ano, ginhihimo adto nga an opium, I think. Oo, nga para diri hira maka-feel han ul-ol, han sakit, han samad nira or igo han bala. So, ginhihimo adto hiya nga bagan pain reliever nira. Without knowing nga pag nasubrahan, may-ada epekto ngay-an nga diha ira brain, ngan ira behavior. So, ngan at nakakakos hin addiction. So, yes po, tinuod po ito hiya. Kay amo man la niya pakiana kung tinuod ba. So, yes po, tinuod ito niya. Ayan, sige. Sunod. Sunod kita. Section 14. Ayun. Ini possession liwat. Nung kanina drugs, ini liwat, mga paraphernalia. Ayun. Sa 13, attorney, gatherings nga may possession nga droga. Tas ini naman, sige po, attorney, go ahead. Possession of equipment, instrument, apparatus, and other paraphernalia for dangerous drugs during parties, social gatherings, or meetings. Ayun. Christmas parties, ha? Paya naman niyo. So, mag-Christmas party, hin waray droga. Sige, attorney. Ayun. Oo. So, amo la niya distinction. Kung kanina, an Section 13, drugs, ini, paraphernalia liwat ini. So, amo gihapon an panuyo nga gini-discourage gihapon. An ginpa-punish ngani kun basta nagdadara hin mga paraphernalia, if in company of other persons. Yes po. Ayun. So, next section, please. Ayun. Ayan. Section 15, attorney. Use of dangerous drugs. Very Ano penalty sini, Sir Ervin? Section 15, Article 2 under RA 9165, an use of dangerous drugs or an paggamit han illegal nga droga, may-ada penalty. An first offense, mao an minimum of 6 months of rehabilitation, not imprisonment, no? Rehab muna. Second offense, 6 years and 1 day to 12 years of imprisonment. Ayun. Ayun. So, may-ada ngay-an, attorney, depende han offender kung nakapira na ka beses. Oh, yes. Tama ba, attorney? Pwede paki-elaborate? Yes, actually, ining Section 15, this is in consonance liwat dida han Section 2 han 9165, an Declaration of Policy. Ayun. An may-ada kasi didto nakabutang nga i-reintegrate an biktima han illegal drugs. So, through rehabilitation. Ayun. So, karuyag sidngon, if you are first time offender, rehabilitation la an imo penalty. So, kay gintatagan ka pa hin chance nga maka-recover, makabalik ka ha kuan. Pero, an baga siring pa tinatawag nira an caveat hini, Jing, nga section is that dapat waray ka possession. Oo. So, dapat use la talaga nimo violation. Paggamit la nimo violation. Kay kun may-ada ka droga nga dara, tapos nag-positive ka hin use, diri ka icha-charge hin 15. Section 11 an imo charge. Ayun. So, amo ton iya distinction, ano, amo ni kaimportante nga dapat waray niya Section 11 or possession. Whereas, if it is your second offense, halimbawa, nakagawas ka han imo first nga, after rehab nimo, nakabalik ka na ha community. Tapos, naka-violate ka na liwat hin paggamit. Paggamit. So, second offense mo na. Second offense na. Na-convict ka. So, this time around, since this is your second offense, 6 years and 1 day to 12 years na. So, diri na hiya pwede ibalik ha rehab. Yes. Kay bangin makasiring hi attorney, "Ay, kay una ngani, gin-rehab man ako. Naka-use man la adto. Opo. So, pwede la ako mapa-rehab utro." So, diri na pwede kay naabusar ka na. Waray ka Waray ka, oo, waray ka mamati didto nimo rehabilitation, an program, waray nimo isapuso. So, ayan. Amo itong mga one-time offer la po ini aton Balay Silangan ngan rehabilitation program. Kasi nga po, gintatagan naton hin chance nga magbag-ong tawo. Kay natuod kita hin second chances, ano? So, ini aton mga kabugtoan nga naging biktima hin illegal nga droga, may chance po, sa gintagan kamo hin chance han aton gobyerno, ayaw pagkawanga. Ayan. Okay. Sige, medyo damo na ngadi pakiana. May-ada ngadi pakiana ni Noemi Arena. Paano ba, attorney, naging global issue an illegal drugs? Ay, siyempre, Jean, kay because ngatanan na nga kontinente, may-ada na gud, may droga, oh. So that's why nagigin, ano hiya, alarming na hiya nga issue. Yes po. Bug-os nga kalibutan, oh. Actually, diri la po dinhi ha aton lugar nagdadamo it droga. Kay yana, ano, kasagaran nga pakiana, attorney, ano, han aton, dinhi hit aton mga katawhan ha Region 8. Ma'am, baga nagdamo man it droga yana dinhi ha Region 8 or ha Pilipinas. Oo, nagdamo kuno kumpara han una nga mga, pero diri nato, diri kita aware nga diri la ha Pilipinas actually nagtitika hataas an rate han hini nga drug use or pamaligya hin droga, kundi ha bug-os nga kalibutan. Oo, kasi nga damo la it mga rason. Damo, damo. Damo la nga mga rason. Pero bisan ano pa ito nga rason, waray talaga acceptable nga rason. So that's why may-ada mga iba-iba nga collaboration, Jing, iba-iba nga mga countries nga talagang ginbabantayan ini an movement hini nga mga dangerous drugs kay para, actually, para ma-minimize liwat an iya epekto an iba-iba nga countries. Nga countries, oo. Ngan labi na gud anon ira mga anti-drug laws, ano, ato kay iba-iba la it, attorney. Oo. Oh, mas maupay nga la kita dinhi kay mas bagan, mas may pangil kumpara han iba, di ba? Pero siring pa ni attorney, bisan pa ngani sugad na hito ka makaradlok, may-ada la gihapon. May-ada la gihapon. Ayan. Sige, attorney, sunod. Section 16, cultivation liwat ini, Jing. Opo. Hin or culture of plants classified as dangerous drugs or are sources thereof. So, an aton usual nga example hini is marijuana plant. Marijuana. Oo, since diri pa man ini legal ha Pilipinas, so that's illegal likewise an pag-cultivate or pag-culture. Oh, so, kon magtanom ka, bisan la hin usa ka paso nga, one stalk of marijuana, so your penalty, kon baga ma-convict ka, is life imprisonment gihapon. So, sugad hito, Jing, ka hataas an penalty. Ayon, dapat magin aware gihapon an aton mga katawhan kon ano it itsura hini nga marijuana plant. Ayun, opo. Kasi an iba, bangin nagpipinananom na ngada, di ka ngan maaram nga ano na iton, marijuana na ngay-an. Tas napausa ka na la kay ano nga, may-ada ngadto mga operatiba. Oo, di ba? So, amo ni panahon gihapon ini, Jing, nga paggamit hit aton internet para Yun. Opo, attorney. Familiarize kon ano ini nga mga itsura hini, oo. Kay what if, attorney, masiring an usa nga nagtanom, kay diri man na kita maaram, attorney, nga marijuana ngay-an iton. Mapipriso ba la gihapon hiya, attorney? Kay diri hiya maaram. Knowledge gad gihapon an kuan, ano, Jing. Oh, depende na iton hit kuan, how really, how convincing your defense, Jing, ano. Okay, sakto gihapon ito nga kuan, nga depensa kay, siyempre, kon waray nimo knowledge nga you are cultivating na ngay-an, ano, pero kinahanglan igplastar ito nimo hin maupay. Ma-convince nimo nga talagang you have no knowledge, Jing. Yes, oo. Oh, adi ngay-an hi Bruno Labok. Live kami ha Facebook, ha Barangay Cantongtong, Yabong, Samar. Oh. Pirmi talaga ini hira namamati ngada Barangay Cantongtong, Yabong, Samar, ini hi Bruno Labok. Thank you so much ha mga taga Barangay Cantongtong. Oo, ngan ha iyo ngada ha mga taga Barangay Cantongtong, Yabong, Samar. Ayan. Ingat po and Merry Christmas. Next naman, attorney, Section 32. Ayun. Ayun. Yin, so, ini. An liability to a person violating any regulation issued by the board. When we say board, Dangerous Drugs Board an karuyag sidngon. So, may-ada, kuan, mga regulasyon nga gin-issue han aton Dangerous Drugs Board. So, kun baga diri ka sumunod hini nga mga iba-iba nga regulations, this is a criminal offense. Oo. So, an penalty niya, once convicted, is 6 months and 1 day to 4 years. Oo. Dako ini nga istoryahon, attorney. Ano, kay labi na gud adton aton ha mga barangay. Nga, for example, attorney, may-ada anti-drug operation, tapos may-ada mga barangay officials nga nadiri pag, ano, pag-witness. Kon ginhahangyo hira nga mag-witness, pwede ba it hira hini, attorney, maka-violate? Or adton mga barangay officials or mga opisyales naton ha gobyerno nga aton ginbotos, tapos nadiri pag-implement, example, han Barangay Drug Clearing Program or Drug-Free Workplace. Yeah. Ano ba ito, attorney? May-ada ba hira baratonon? Or pasok ba sila dyan sa Section 32? Pwede ini nga Section 32, Jing, oo. An pag-witness, kay may-ada kasi issuance han Dangerous Drugs Board, Jing, nga talagang ginre-require an mga elected public officials. So, diri la talaga taga-barangay. Diri la talaga barangay. Basta elected public official, you are required han Dangerous Drugs Board. So, kun diri ka, waray nimo justification, klarohon la naton, Jing, kun waray nimo mabug-at nga rason kun kay ano nga diri ka mag-participate or di ka mag-cooperate han hangyo han aton mga kuan, pwede ka hini makasuhan hini nga Section 32. This is a criminal charge. So, dapat magin aware an aton mga kuan. Oo. Amo ito, ano, nga paulit-ulit gihapon naton mga PDEA personnel ha aton mga provincial and city offices, pag-remind ha ira han ira mga obligasyon. Hini nga pag-implement han mga regulations han dangerous drugs. Kay actually, Jing, an purpose han balaod is talaga maipakita nga may-ada mga ma-witness nga diri taga law enforcement. Yes, oo. Kay para balanse, ano, attorney. Diri kay puro na la aton, no? Para may, ngan maupay ngani ito, attorney, kun may witness nga diri taga law enforcement. Kay karuyag sidngon, may-ada, diri bias. Diri bias, diri bias. Kay nakikita talaga nira an kun ano an aada. Oh, anyway, may-ada man nira pagpakita ha ira an inventory, dapat ma-agree hira kun, halimbawa, upat ka sachet an ginpakita nga allegedly nakuha ini didto han usa nga suspetsado. So, dapat magtatali la ito, Jing, ngadto han inventory sheet. Inventory. Dapat parehas na. Yun lang an importante. Yun lang, oh, diri na nira kinahanglan nga hira mismo han anti-drug operation. Maka-witness nga, ay, halimbawa, han pagbaligya, not necessarily nga waray man ako didto. Oh, yan, oh. Ayun po. So, amo la ito hiya ka simple. Uy, may-ada ngadi maupay nga pakiana, attorney, ano? Sir Ervin, nababasa mo ba? Oo. Galing kay Albert Franz Margallo. Okay. Question from Albert Franz Margallo. If proved, ano po ba it penalty for planting evidence during drug cases? An planting of evidence is life imprisonment gihapon ito, Jing. Oo. So, ngadi la ito hiya, kon napamatud-an nga gintanom la ito nga droga para mahadabi an usa nga inosente nga gin-aakusahan hin nagbaligya or whatever nga violation, ngadi la ito hiya hadto han nagpa-plant, siring pa, han dangerous drugs. So, an karuyag sidngon hini, gin-di-discourage o diri, babawal talaga. Bawal talaga an pagbutang hin kuan. Kay siyempre, considering nga han hataas nga penalidad, tapos imo butang-butangan hin sala, bisan waray niya kuan, ano? Oo, diri talaga ito diri talaga pwede. Ngan asya ito, attorney, ano, nga ito aton mga operatiba, pag nagkandak hin anti-drug operations, may-ada hira body camera. Yeah, yeah, oo. Para gihapon ito, protektar ha both parties. Both parties, opo. Oo, kasi Bawal talaga. Kay kasagaran, ano, amo talaga la naging alibi. Diri ito akon, gibutang la, o, di ba? Kasi aware gihapon aton mga operatiba hini, attorney, kon ano kabug-at an penalty sini once nag-plant hira. Kasi bawal talaga ito. Ngan maaram hira nga bawal. Ayan. Sige, may-ada pa kita? Yun. Oo. Drug test. Sige, sunod nga slide. Kay wara na, maubusan na kita hin oras. Ayun, mga rason kung kay ano nga, despite hini nga aton pagpaulit-ulit, may talaga mga tawo nga nagamit hin droga. Yan, oo. So, siya na rason. Problema ha pamilya. Problema pamilya, oo. So, nag-inaway hi nanay ngan tatay. Or hi nanay ngan hi tatay ang tagdodroga. So, syempre, kung ano ginhihimo, nakikita it bata dida ha balay, ginhihimo han mga adult, especially ang mga parents, amo la it ira. Kasi rin nira sakto. So, amo iton mga ginikanan, dapat maging maupay kita nga ehemplo. Ayan. Sunod. Next naman, yun, attorney. Peer pressure o curiosity. Mga kabataan. Kabataan. Ayaw kamo padara. Ayaw padara. Bisan kon o, bisan ano. Kay an tinuod nga sangkay, diri nagdadara ha karautan. O, shout out ngani naton PO ngadto ha Leyte Provincial Office, nagkikita ha aton yana. Sir Brian. Sir. Good morning, sir. Maupay nga Pasko, sir. Ayan, opo. Thank you, sir, for watching. Yan, attorney, why should we avoid dangerous drugs? Sir Ervin, bakit nga ba? Ano bang mga rason kung kay ano nga kailangan natin iwasan ang droga? Maraming reasons kung bakit natin kailangan iwasan ang illegal na droga. Una, ito ay illegal, prohibited by law. Pangalawa, health. It damages our brain and body. Psychosocial, it destroys one's behavior and causes one to commit crime. Yun. Spiritually, it's against the will of God. Yun. So, I think diri na kinahanglan elaborate, ano, kay ada, klarado na iton kung kay ano nga kinahanglan naton iwasan ang droga. Next slide po. Yun. So, mahatag kita hin tips para maiwasan naton an droga. Labi na gud yana nga, adi, magpaparasko, magkikirigta na la kita, may mga gatherings, waray trabaho, waray opisina, waray eskwela. So, magamit kita hin word nga drugs. Drug against drugs. Yun. So, D, ano yung D, Sir Ervin? Don't even think about it. Ayaw gud hiton, bisan la panhunahuna. Panhunahuna, oo. Kun ano trasa or kun ano. Ikaduha, R? Resist negative peer pressure. Yun. Iwasan yung hindi mga mabubuting kaibigan. And U for use healthy alternatives. Ayun, pwede hira mag-engage in sports activities, religious and social activities na waray droga. And God is the answer for D. G, oo, yun. So, syempre, bisan ano pang problema, igampo kay sigurado may-ada ito kasulbaran. And last but not the least, S. Say no to drugs. Yun, say no to drugs. Yun yun eh. Bisan ano ba it imo rason dida, just say no. Lakat, para waray kita problema. Kasi nga, kanina, gindiscuss ni attorney kun ano kabug-at an mga penalties hini nga RA 9165. Amo Damo ngay-an iton ano? Yes, amo to actually mga kasagaran, ano, attorney, nga natatalapas an na-discuss ni attorney an about drug den, use, selling. So, planting, o ano, plantation, marijuana plant, dangerous drugs plantation. Culture. So, culture pala. So, yun, yun. Di ba, makaradlok, mga kabarangay PDEA in Action, kun diri kita aware, tas natalapas ta iton. So, yun po. Ayan. So, sige, before kita magtapos, mensahe anay. Attorney Jason. Yes, actually, an RA 9165, siring ko pa kanina, an usual gud nga notion is law enforcement, an baga gintatagan hin baga kasulbaran, ano? Or amon dapat la mag-implement. But actually, babalik-balik gihapon naton ini kita nga mga ordinaryo nga mga tawo or family, school, an aton gintatrabahuan, may-ada kita kanya-kanya nga aton role para pag-implement gihapon or role para malikyan an pagtalapas hini nga RA 9165. So, diri la po ha law enforcement side. So, kaya nga po, gintawag ini nga balaod nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kay ginre-recognize an iba-iba nga, kuan, nga role han kada ahensya, katawhan, family, school, ngatanan. Ngatanan. Ayun. So, yun lang. And Merry Christmas sa naton, Yes, thank you so much. Advance Merry Christmas sa naton tagapamati. Jason. Yan. Mensahe naman tikang kan Sir Erwin. Yes, thank you. Salamat otro sa iyo pagpamati sa amon. Adi kaupod ko kada Huwebes an amon mahusay nga Public Information Officer, hi Ma'am Jing, and an amon magaling na Legal and Prosecution Officer han PDEA Region 8, si Attorney Jason Matosa. Salamat din. Maraming salamat at hanggang sa muli. Yun, thank you so much po. Salamat. O, amo aton kabug-osan, mga kabarangay PDEA in Action, an aton programa yana nga daw hinaot po unta nga damo niyo nahibaroan. Ha ngaran po han amon Regional Director, Director Lerio Ilaw Oximar, kami po nagsisiring, Sangkay, iwasi an droga, kay ha droga, sigurado nga perdi ka. Damo nga salamat, stay safe, stay drug free po. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. Salamat. Iyo pa la nabatian an programa nga ginpapadangat ha iyo han Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office Region 8, siyempre, ha panguna ni Acting Regional Director, Director 2, Lirio T. Ilaw Oximar. Kaupod hiton Provincial Government of Leyte, ha panguna naman hiton aton aktibo nga gobernador, pinaagi kan Leyte Governor Carlos Jericho Icot L. Petilla. Barangay PDEA in Action. An programa nga kasugbong han gobyerno ha pagsurapo han illegal nga droga. Barangay PDEA in Action. An programa nga ikakaupod naton ha pagkab-ot han tinuod nga pagbabag-o. Barangay PDEA in Action. Mababatian kada Huwebes, alas 10 ngada alas 11 hiton aga, ha DYVL Aksyon Radyo, IBC 6, ngan 87.7 FM Idol Radio. Aksyon Radyo. Bianca, na